kafiestan ning Santo Niño. Ing manimuna king kekatamung kapagmasusyan, i Among Arnie F. Serrano. Talakad ta pu. Viva, viva, mi Señor, viva Señor Santo Niño. Uriaya i Jesus, Anak na ning Dios. Viva, viva, mi Señor, viva Señor Santo Niño. Tulung ning banua, ing aming matabe ka. Mung alagang ka, ipakit karing tau. Uriaya i Jesus, Anak na ning Dios. Viva, viva, mi Señor, viva Señor Santo Niño. Uriaya i Jesus, Anak na ning Dios. Viva, viva, mi Señor, viva Señor Santo Niño. Viva, viva, mi Señor, viva Señor Santo Niño. Uriaya i Jesus, Anak na ning Dios. Viva, viva, mi Señor, viva Señor Santo Niño. Ikalub ning banua, ing aming matabe ka. Uriaya i Jesus, Anak na ning Dios. Viva, viva, mi Señor, viva Señor Santo Niño. Uriaya i Jesus, Anak na ning Dios. Viva, viva, mi Señor, viva Señor Santo Niño. Ikalub ning banua, ing aming matabe. Sa aming kapagnasan, pagkalub mu king malaya. Uriaya i Jesus, Anak na ning Dios. Viva, viva, mi Señor, viva Señor Santo Niño. Uriaya i Jesus, Anak na ning Dios. Viva, viva, mi Señor, viva Señor Santo Niño. Viva, viva, mi Señor, viva Señor Santo Niño. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. Keka mu rin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak. At ini pu ing maragul a pesta king kekatamung bansa king aldo ini, ing pesta ning Santo Niño, ing mumunan diling banal a larawan Katoliko a milub keti king Pilipinas a daralan da ring Kastila, ing larawan ning Señor Santo Niño. At bang kanita, bebe tayang matampang apagmasusyan iting Eukaristia, sisyan tala pa at pagkalungkutan ding kasalanang agawa tamu, manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginu, Ari ning kapayapan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo, sala king karalumduman, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu, larawan ning bayung tau, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing bugtung Anak mu akilala mi ya sanang antimong Dios, agyang busal ing kalukan ning pangatau na, at samban mi antimong Ginu ming lubus mayupaya, lipat ning kaynan ning kamusmusan na. Atularan mi ya sana kambe da ding pusu ming pangapnung katapatan. Saupan mu kami naman tanggap matula king pamag-ari na busal mi, kambe ning aligaga ning metung a musmus, at pangaintulian mu kami naman sanang tanggap king ablas a pengaku mu karing mapakumbaba. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, Dios a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Menakit lang sulung maragul ding taung linakad king dalumdum. Menuknangan la king karinan a madalumdum, dapot ngeni ing sala saslag ya karela ngan. Maragul a tula ing binie mu karela, O Ginu. Meging maligaya ing bie ra king uli mu. Matula la king mayap a depat mu karela, antimo ing tula da ring tau neng titipunan da ing pupul da, o neng pirarakayanan da ing pibandian a yasamsam da. Uling ing paud king batal da keka yang leko, at pati na ing tambayuk king karelang pago. Ika, O Ginu, ing sinambut king bansa a menalipusta at migsamantala karing kekang memalen. Simbut mu la antimo ing pamanyambut mu karing sundalus ning Midian kanitang milabas a panaun. Ding botas da ring sasagupang kawal at ing uniporme rang mengasnang daya. Ing api yang tumampus karela. Uling mibait ya ing anak para kekatamu. Ing metung a anak a lalaki, miyabie ya kekatamu. At ya ing maging pamuntuk tamu. Mayaus yang makapagmulalang talausuk, mayupayang Dios, alang anggang Ibpa, Prinsipi ning kapayapan. Ing makamal nang upaya manatiling daragul, king kayarian na manatili ing kapayapan. Manibala ya bilang kalili nang Aring David, at manalumpakan ing upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at anggana king kapilan pa man. Iti ngan daptan na ning Ginung mayupaya. Amanu ning Ginu. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikote ning yatu, ikit da ing magligtas nang upaya ning Dios. Karing sablang sikot ing yatu, ikit da ing magligtas nang mayap ning Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu, uli ning makapagmulala nang depatan. King sarili nang kayupayan at kabanalan, ing tagumpe keyang kimtan. Karing sablang sikot ing yatu, ikit da ing magligtas nang mayap ning Dios. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa, pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balen ning Israel, e na kelingwan, karela mitmu yang lugud at katapatan. Sablang sikot ing yatu, ikit da ing magligtas nang mayap ning Dios. Karing sablang sikot ing yatu, ikit da ing magligtas nang mayap ning Dios. Ing tagumpe ning Dios, ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu, uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ning dalit at kulisak ning tula. Karing sablang sikot ing yatu, ikit da ing magligtas nang mayap ning Dios. Karing sablang sikot ing yatu, ikit da ing magligtas nang mayap ning Dios. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginu at Ari tamu. Karing sablang sikot ing yatu, ikit da ing magligtas nang mayap ning Dios. Karing sablang sikot ing yatu, ikit da ing magligtas nang mayap ning Dios. Karing sablang sikot ing yatu, ikit da ing magligtas nang mayap ning Dios. Karing sablang sikot ing yatu, ikit da ing magligtas nang mayap ning Dios. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. Pasalamat tamu king Dios at Ibpa na ning Ginu tamung Jesucristo, uling pigkaluban na na katang panguanan a ibat king banua, pauli na ning kekatamung pangayagum kang Cristo. At uli niting pangayagum tamu kang Cristo, pinili na na katamu bayu ya pa melalang ing meto ketawan, ban maging banal tamu at alang kapintasan arapan na. Uli na ning lugud na ning Dios, telaga na na ing maging anak na katamu king kapamilatan nang Jesucristo. Iti yang parasan at kaburian. Purian taya, uli na ning maragul nang ganaka kekatamu, king kapamilatan ning keyang pakamalan a Anak. Uli na niti, manibat kanitang abalitan ku ing tungkul king kekayung kapanaligan king Ginung Jesus, at ing kekayung lugud karing sablang banal, ala nang patugut ing kanakung pamipasalamat king Dios para kekayu. Iyayabe ra kayu king kanakung pamanalangin, at aduan ku king Dios ning Ginu tamung Jesucristo, ing marangal a Ibpa, king ipagkalub ne sa kekayu ing Espiritung babie kabiasnan kekayu, at pakilala king Dios, ban lubus yeng abalu. Ipanalangin ku king aslaganan a na la sa ning Dios ding kekayung kaisipan, ban abalu yu ing kapanayan a kekayung keyaus, nung nu anti karakal at degulan ing pengaku nang ibie karing banal. Amanu ning Ginu. At i Jesus, sinulung ya king beluan at grasya at edad, atiku keni ban tupad king kaburian ning Ibpa. Nung makananu na kung tinupud, makanyan da kayu namang tutuburan. Ing Ginu mantabe kekayu. Keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Lepitan de ring alagad i Jesus, kitang da kang Jesus, "Ninu ing marangal dili king kayarian ning banua?" Inaus neng Jesus ing metung anak a malati at pepatalakaran ne arapan da at ngana, "Tandanan yu ini, nung e kayu magbayu ugali at maging kalupa da ring anak, e kayu milub kapilanman king kayarian ning banua. Ing marangal dili king kayarian ning banua, ya itang biasang magpakumbaba at kalupa na ning anak a ini. At ninumang tanggap matula king anti kaniting anak, alang-alang kanaku, aku ing tatanggapan na. Pangilagan yung e ye insultuan ing metung karing malating deti. Sasabian ku kekayu, ding anghel da karing banua, atyu la kapilanman king arapan nang Ibpa kung atyu banua." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pasibayu pu. Masayang piyesta ng Santo Niño. Kaybat na pa pu ning Pasku, genakan tayang pangabait ning Apung Ginu, pangabibi na ngeni anak neng musmus. Lalakad ne, pula-pula ini. Yang mong pigunaman tamu kaniting piyestang ini ning kayanakan ning Apung Ginu, deng misteryu ning meging kalupa taya, king kegana-ganang bage ngan pin, pera king pamikasala, Nya, miging metung yang anak a malati. At king panamang-ebanghelyo tamu, ing Apung Ginu, deng gagamitan nang dapat tang pakiapusan ding anak a malati. Anggang e ko maging kalupa da ring anak kalupa nini, e ko milub kayarian banua. Anya naman siguru itamu pu ne, magpayanak ta pa ne. Agyang matua ta na, magpabanat ka pang makanyan. Nanu ngan ing pangaskas da keng lupa, bang mag-itsura lang anak, ne? Gagasus la pa, ne? Bakanta manatili ing kayanakan king itsura da, ne? Ay, e na ko pu gagasus, ating mas mura. Bakanta manatili kung anak, sali na kayung tsupun. Ne? Kaya ku kanta baby bubut. Baby damulag, ne? Ini pung sitas a ini ning Apung Ginung maging kalupa da ka da ring anak. Balu da naman ring anak, potang ay makabuisit ka. Lalo na potang gumagala, daramdaman ding buung barangay. Potang guleung la, ne, potang makanyan, ne? At potang magulu la, mangela, ne? Atin lang makabuisit a ugali ring anak, ne? At aliwa naman, keng sinabi na ning Apung Ginu, e naman sinabing, "Tularan yu ing ugali da ring anak." E man makanta, anggang e ko maging anak kalupa da nini, e ko milub kayarian banua. Ing alimbawa da ring anak, aliwa ing ugali, nune itang kabilyan da. Itang, ing Apung Ginu buri na katang ibalik ketang kabilyan ding anak. Makananu wari, mumunan dili, sung anak kang malati, makasandal ka kareng pengari mu. E ka pa manakitan, e ka pa manintunan, pabayat ka pa keng bulsa da, uling dependent ka pa. E me pa agyung biayan ing sarili mu. Ngana pin, e ka makatalakad king sarili mung bitis. Anya atyu ka king lalam ning pamaningat ding matua. Kalupa na ning Santo Niño. Atyu ya king pamaningat di Jose ampo i Maria. Ganap yang migsandal karening tatang ampong ima. Atin na lakad tatang ampong ima na. So, ita ngan pu, delanan tamu ngan yan. Ne, ing ganap tamung manalig at magtiwala king ganaka, aruga da ring pengari tamu. Atin pin pung metung a kuwentu, ing metung a tatang, tuturu ne ing kayang anak, tuturu ne itang ibpa mi. Ibpa mi, ngana, misamban ya ing lagyu mu, anyang ketang parteng, ibie mu kekami ing kakanan mi king aldo-aldo. Tuturu ne ning tatang ing anak na. Nang kaya damdaman ne ning anak itang, ibie mu ing kakanan mi king aldo-aldo. Tang, e me pwedeng palitan ita. Papalit meng ibie mu ing chocolate cake king aldong ini. Chocolate cake, yang buri na ning anak e. Ibie meng chocolate cake king aldong ini. Siyempre, ing anak, ing balu na mu, mamangan e. Balu na i tatang na yan, balang manintun ketang pamangan na. Nya, ketang makantang pamanyawad na kang tatang na, aliwa itang paglokwan ing pangadi. Nune, balu na itang anyaran nang ita, iustu ne ning tatang na. Ing itang pamisip king Dios, potang malati, ala, e pa makatak buu. Sa balu na ning anak, i tatang na yang bala kaya. Pota pung babalikan ku ing panaun nang anak ku, ni misan e ku mepuyat mimisip, nanu kaya ing almusal ku bukas? O kaya, nanu kaya ing gastusan ku bukas? Neng kapilan e ku inisip ita. Nyaman-nyaman pu ing maging anak e. Ala kang pigaganakan. Ala kang pigagap. E pu makanyan? Ne, ale, e mu isipan ita. Ne, balu mu ating, i-presuppose ne mu na atyu ita. Ing anak, Ing lungkut na mu, siguru potang e mekapamialung. Ne, potang e mekapa, o kaya mesira ing pialungan na. Makanyan ya ing anak. Pero itang makanta, ala yang pigagap makanyan. Ne. Ating ausan pu kanyan, ya pin itang complete dependent, ne? Itang totally dependent karing pengari, ing metung a anak. Nya, asabi tamu ing anak, professional dependent ya. Ne? At e ba makanta, e na kata ba karin daralan ing maging anak? Arapan ning Dios, akit taya salita mu, anak na katamu ngan. Iya ing pengari tamu, iyang tatang at ima tamu. Na, mag-ustu, mangumpletu rikatus king pamangailangan tamu. E wari sinabi na naman Ginu, lawen yu reng anak, ay, lawen yu reng ayup. E naman manintunan den, pero mamangan lang masalese. E la papaburen ing ibpa ing atsu banua. Ing buak yu makabilang, ngana. At lawen yu ing dikut, ngana. E naman manulsi den, pero lawen yu, pangasanting ing kule ning susulud dang imalan. Sabian pu itang bulaklak, e. Nung den lilingunan no ning ibpa ing atsu banua, ikayu pa, migit kong maulaga kesa karing e gana-ganang den. At ini pin pu, yang e tamu kakalingwan, e tamu mu makasandal king metung at metung, king boss mu, kang tatang mu, o ninu man. Dapat akit tamu ing tune tang pisasandalan, ing Dios Ibpang atsu banua. Arapan na, anak tamu mung musmus, ing tatang tamu. Nung yang tatang tamu, ala tang sukat ganakan. Kadua, pota pung anak ka, asna karigung ka-fragile. Atin pang ikit balita nandin, makasulat ya mu, 7 years old rigu, mesagasa ya keng truck, ne? Anya pung anak ku, tatakut kung lumaut king bale, lumaut kasi pota, siyempre, kanita pu, mangabilis la reng gareta. Gareta la pare lalabas king bale mi kanitang malati ku la. Ang kay, tsaka lalung linput deng tricycle, e. Ne, pero gareta la pa kanita. O, nung meparalis ku gareta, di ala kung masanting a pare. Oo. Tsaka kanita, potang malikut kang bagya, sabian da reng pengari, "E ka lalaut, at e ka lalaut, ating manguang anak ken." O, isung king wara ku, di ala kang paris pisa makanyan. Pero pota pung anak ka, e, itang, ala ka rigung kalaban-laban, matbud at maina ka. E, anya ing metung anak, ala yang mangisipang marok, e. O, ala yang kakayang gawang marok ing anak. At bale pu itang ala kang kakayan gawang marok, at e ka mimisip marok, ya pin ing ausan tang innocence. Inosente ya. Ne, itang patse inosente ngara, e mimisip marok, at ala yang kapagnasan at kakayahan gawang marok. Ing anak pu, makagawa ing marok keka, antimo, 4 years old ya mu. Ala ya pa ketang kayna, nung sakali man siguru may aksidente ya mung at atakid na ka o may na, pero ala la pang makanyan. Ing innocence, ya pin itang ala lang kakayang gawang marok. Atin pung metung a anak, minsan migpalam ya kang ima na. Kasi ikit da ita siping dang baleng matuang lalaki, malungkut ya. Kasi kamate-mate na pa ning asawa na. Lumipat ku saguli, ngana. E, bisitang ke ya pu, ngana, anak yang malati kanyan, ne? At minta ne man mu ing anak. Ne? At itang gewa na ning anak, ikit ne rigu itang matuang lalaki, makalukluk ya ketang beranda da. Megpakandung ing anak. Megpakandung yang makanyan. Ne, king anak. Nyang muli ya, kitna ne ing ima na, "O, nanung gewa mu kang apu?" Ngana. "Ala," ngana, "megpakandung ku mu, at saka kaya sinopan kinyak." Ngana. Makanyan la pu ring anak, e. Anung kainosensya ne? Ala la pang nanumang estratehiya nang gawan da o motibu king bie ra. Sa atin karela, balamu atin la pang pure love. Itang purung lugud mu, masabal, ganaka, ing buri rang pakit. At ini pu ing keni na kata babalik mu naman ing Apung Ginu. Ing balikan tamu itang makanyang purity of heart. Itang ala tang nanumang pagnasan matsura king balang metung. Kasi ing malalyari pu kekatamu, kabang susulung ka king edad, maging masungit ka, maging mapagsuspetsa ka. Ninu na naman itang ini? Nga mu, nanu kayang buri na nini? Nga mu, pota, ibudul-budul na ku nini. Nga mu, dakal ta na defense mechanism. King potang, pota, aloku da ka, aisahan da katamu, panasakitan da katamu, makanyan ta na e. Nya on the defense tang palagi. Nya milalako itang abilidad tamung mas maging mapagmasabal, maganaka king metung at metung, itang pure love, ing innocence, ne? At diyang sinulung ta na pu king edad, mengaragul na ka muscles, mekualta na ka, meging mayupaya na ka. Pwede tayang panatilian tang innocence. Ing buri nang sabian, ni kapilan man e ta pagnasan ing makapanasakit. Ne, ing makapanasakit. Ing harmless tamu. Harmless. Innocence means harmless. Na king siping tamu, ing metung a tau, e na pigaganakan ing panasakitan taya, ing lokuan taya. Uling ya pin ing innocence ita. Ing Dios makanyan ya. Ugali yang Dios ita. Uling arapan na mayupaya ya man, bandi na man ing eganagana. Kaya secured tamu. Balu tamu, ha, e na katamu abusuan, lamangan, gulangan. Kasi reng aliwa, uli mung mas maragul la, mas mayupaya la, manggulang la. Pero ali, innocence means harmless. At para maging anak ta pung pasibayu, ini, ing maging harmless tamu. Ing panatilian ing kaamuan pa rin, busan ning keni king yatu ngeni, balamu masyadu lang marahas deng tau, masyadu lang bayolente deng marakal a tau. At pangatlu pu, pangatlung, e naman piugalian da reng anak, nune atyu karela, ining deni pung bage ngeni, ne? Ing katlu, itang deng anak, itang sense of wonder da. Itang agad lang mangapamulala. No question asked. Nya i Superman, susulapo ya talaga karela, e. Nya magpasali lang cape makanyan, sulapo lang makanyan. I, pati susulapo la. Deng superpowers a makanyan. Pati rin pung fairy tales. Nyang anak ku, kaburi ku makiramdam fairy tales. Nya potang kayi munta ku ketang gulut mi, potang manakit kung duwende. Makanyan la rin, e. Tang, agad tang maniwala keng makanyan. At lalu na, potang dalan me pisamban, potang turu mu reng santo, santa, ing metung anak, tabi yang magpalad kang Jesus, manyadya yang tabing pamanganak, hindi. Na balu na ipagkalub. Alang duda. Ala pung duda itang makanta. Na siguradu yang tanggapan ne ning anak. Itang sense of wonder. Potang kayi pu, potang susulung tayu edad, mawawala. Kasi gagamit ta nang logic. Tambing ta nang makibat kareng nanumang kutang. Pero ing anak, straight ya mu. Anya, balamu para maging anak, makanyan, tangkad kang maniwala tungkul king kayarian banua, tungkul king Dios. Tungkul king Dios. Anya ini pu ing sukat mibalik kekatamu, ne, itang, aganaka ke, ngeni pung megpasku, ating megkuwentu kanaku, e. Ating megkuwentu kanaku. Ining metung a anak, kaybat US. Mga 4 years old. Tiki de kanu, Pasku, atin pang malalakad keng dalan. Tiki de kanu, memamanyuklud. Memamanyuklud la makanyan keti Pilipinas, memamanyuklud la kareng siping bale. Anyang muli ya, aneng karakal a candy, ampo pang 500 pesos la rin. As neng kasaya ing anak, mengapamulala ya kanu, makanyan pala keni, ngana, patse makanyan. O ine, manyiklod ka mu, atin kang makanyan. Ne? Ini pu ing sense of wonder na ning anak. Ne? Aku pu ing, uling deng pung keng kumbentu, reng abe ku pu for so many years, miasawa la. Atin lang anak e, kayabe ku kumbentu. Nya pung anak la rin, patse magpasku, pasabitan kung medyas. Ne? Medyas. Sat pa manyabit lang medyas. E ku naman sabian na ating Santa Claus, sat manyabit lang medyas, ne? Pero ating datang para makanyan pu, ne? Ang kaya, siyempre, ne, dinan mu la rin. Aku pung mamie, dinan ku lang pera ampo pang chocolate. Nyang kaya reng anak, kareng pung kayakyalung da, ngana, talagang atin Santa Claus, ngana, kasi mangabit keng medyas, kebat kagising mi, atin ya laman. O ne reng kakyalung da, ali, ala man, kekami ala mang makanyan, ay, kekami ngana atin. Atyu i Santa Claus. Makanyan na pu kapaniwalan. Oneng metukal ku mu pu, ketang misa ning anak, kayabe ne i mana, dinabe keng kwartu ku, keng refrigerator, ikit no reng chocolate, ay, ngana. Balu ku ne ngeni i Santa Claus. Aliwa palang talagang iyamung pala ing Santa Claus, ngana. Pero anyway pu, ining kaya na ning anak, itang sense of wonder. Ayan, sana mibalik pasibayu kekatamu. Itang mangapamulala ta pa rin keng mga, nanu mang mga santing a bageng mangapalyari. Ining magpabalik keng sigla tamu, saya tamu keng bie. Nya, ini pu, e na katamu darla ning Apung Ginung mibalik king kayanakan. Ne, nune, king pilubluban tamu, ibalik taya itang balamu kabilyan anak, complete and totally dependent. E king pengari, nune king Dios. Ing alang kakayan gawang marok, at kapilan man pagnasan gawang marok, ing metung at metung. And pasibayu to have that wonder, sense of wonder, keng bage-bage na mangapamulala palagi, which makes us happy at mititiman, titiman, laughter. It gives us laughter keng bie. Amen. Ngeni pu, ipasiag taya ing kekatang kasalpantayanan king Dios, a yang tune tamung pisandalan, yang itamu, ing anak na Tatang taya, a mapag-asikasu kekatamu ngan. Nga ta sumabi, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam na upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung Jesus a makaintindi kekatamu kambe ring sabla tang pamangailangan, at nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Jesus, panuanan me ing kekang iglesia. Ipasiag na sana king mitmung kasimplian at kababan, king ika ing magligtas ming Ginu, a makanyan man malapit karing anggang magdulap keka. Manalangin ke keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mu la ring sablang anak. E mu ipaintulut ing ding pengari ra o talaingat, paimburisan da la, o ituru king dewakan, manalangin ke keka, o Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mo ring anggang kayanakan. Kasian mu la at saupan maging migit kawangis mu, kapamilatan ning pamaging taung mabibie, e mu bukud para king karelang sarili, nune para karing aliwa, manalangin ke keka, o Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan me ing kekaming bansa, papanatilian me ing balayan mung parating tapat keka, uling balu ming kaluguran mu kami. Ipayabut mung lingapan mi la ring kalulu at ding maina, at saupan mu keng matad katuliran at kapayapan karing sabla, manalangin ke keka, o Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ginu, panuanan mu la ring kekaming komunidad. Bustan mung mika pamasan metung busal mu, metung a espiritu ning pamananggap king metung at metung, at kapatawaran potang magkamali kami, manalangin ke keka, o Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, mayap ing kayabe ra ka, papanatilian mu kami king lugud mu, ngeni't kapilan pa man. Amen. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapurian ampon ikaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, kambe ring masayang pusu at mabie kasalpantayanan, pagmasusyan mi la ngeni ring misteryu ning kayanakan na ning kekang Anak, a meging metung kekami. King kapamilatan niting sakripisyung daraun mi, ayabie mi sana ing karampatan a pamanyamba at ganap a pamakikasundu keka. Iti adwan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a Ginu mi. King aldo iti, kakatman mung tula ring pusu mi, ngening akikilala mi kang Kristo, ing pangapahayag ning lugud mu. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Dios mi, dapot ngeni mayakit yang anting metung kekami. I Kristo ing Anak mu, bayu pa ing sablang panaun, dapot ngeni mibait ya king panaun. Dinatang ya ban iyangat ing sablang bage king kayang sarili, ban ibalik ing pamisan metung king kabilugan a lelangan, at tairan ing ketawan ibat king pangawale na king kekang kayarian. Uli nita, kabe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya alang tuknang, ngaming babie kapurian keka. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandaan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at dinwang iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ning Nuan a Apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekabanding panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. O Dios, Ibpa mi, Ginu ming Jesucristo, a sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan at pisan metungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. Mikakapatad tangan pu, masiya tangan ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu, kapayapan, kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tang makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia, inulu mu ing danup mi, kambe ning Anak mung mibait king Virgen Maria, pagdulapan mi sanang tuparan kapilan man ing mal mung kaburian. Lain mi sanang atalus king ika ing pamatulan mi, kabang susulung kami king edad, king kabiasnan at grasya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Lukluk ta pu saglit. Mapilan pung kapabaluan. Mumuna pu, katlung Domingo na pu ning bulan ngeni, atin tamung second collection para king Pro Nigritis o para karing misioneru karin king Africa, at para karing king Santa Infancia, o para karing anak, lalu na ring king ampunan at suporta king karelang pamagaral. Kadua pu, pasalamatan tala ring kamarero ning Santo Niño de Cebu, i Brother Fredo Angeles, at king pamanantabe da ring Holy Name Society. Katataulian, para karing kayanakan a lalaki a magnasang magpari o sumubuk king bie pamagpari o king bie seminaryo, panagkat ning kekatamung parokya king ring entrance examination king Mother of Good Counsel Seminary king San Fernando, Pampanga. Maganap la reting entrance examinations kilub ding anggang Sabadu ning Pebrero, alas 7 ning abak. Karing interesadu, malyaring makipag-ugnayan king Parish Vocation Committee a panimunan nang Brother Paulo Velasquez o kaya naman pu king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Kayari na pu ning misa, lapit yu na pu ring anak ne para mabendisyun la. Okay, ibie ku ne pa mu ing pangkalahatan a bendisyun. No, so talakad tana pu. Ing Ginu mantabe kekayu. Keka antimurin. Iduku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. Bendisyunan na kayu sana ning Dios king sablang kanwanan ning banua, at gawan na kayu sanang banal ampong malinis king arapan na. Itugtug na sanang labis-labis kekayu ing pibandian ning ligaya na. Pasalan na kayu kaisipan king katutuan na, at addanan na kayung kabiasnan king mayap a balita ning pangakabus, at pamatulan na kayu kapilan man king lugud yu antimong kapatad. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusian, o meta na paligayan taya ing Dios kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan. Deng pung anak a malati, ilapit yu la para i-bless ta na. Viva Señor Santo Niño! Buyaya i Jesus, Anak na ning Dios. Viva, viva, viva Señor! Viva Señor Santo Niño! Pray. O Señor Santo Niño, our Lord Jesus Christ, we come before you to consecrate to you these children. Receive them, O Lord, and bless them as we have embraced you. Embrace and bless the children whose presence gladden you and whom you have given to us as models of people under your reign. Have them love you more and more with their whole heart throughout their lives. Make them holy as you are holy, O Holy Child, Son of the Most High God. This we ask of you, our King and Lord, forever and ever. Viva Señor Santo Niño! Viva, viva,